Ini before and after ya, mantep sih hasilnya. Hampir seminggu mobil ditinggal di basement dan debunya parah banget. Terus pas musim hujan kayak sekarang rasanya boncos kalau tiap kali kotor harus ke car wash. Jadi gue mutusin buat beli perlengkapan cuci mobil sendiri dan sekalian samponya. Terus gue pakai samponya di foam sprayer biar busanya nyebar lebih rata. Gue semprot dulu seluruh bodi pakai air biar debunya lembek, baru kita semprotin busanya. Biasanya gue mulai dulu dari bodi bagian atas baru ke bagian bawah, biar kotoran yang kasar dari bawah nggak naik ke bodi atas. Habis itu baru ke bodi bagian bawah, ban, velg, sama footstep. Cuman butuh beberapa menit tapi hasilnya langsung kelihatan, dari yang tadinya butek langsung kinclong. Dan yang paling penting bagian ngelap sama gosok itu wajib pakai microfiber biar nggak baret halus. Lumayan hemat jadi nggak perlu lagi ke car wash setiap kali kotor, dan yang paling penting adalah punya alat yang tepat dan mobil bisa tetap kinclong walaupun dari rumah.